K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Sa'eb' li kutan a'an koho li Jesus chi tijok sa' xb'een tzuul ut kixnumsi chixjunil li q'oqyink yo chi tijok chiru li Yos. Naq kikutano'k, kixb'oqeb' li xtzolom, kixsik' ru 10 sa' xyanqeb' ut apóstol kixk'e cho'q xk'ab'a'eb'. Laj Simón, aj Pedro chik kixk'e cho'q xk'ab'a', ut laj Andrés li riitz'in, laj Santiago ut laj Jwan, laj Felipe ut laj Bartolomé, laj Mateo ut laj Tomás, laj Santiago ralal laj Alfeo ut laj Simón li Zelote ajwi' nayeemank re, laj Judas ralal laj Santiago ut laj Judas Iskariote, a' li kib'alaq'ink re li Jesus. Rochb'eeneb' a'an naq kikub'e chaq li Jesus, toja' naq kixaqliik sa' jun li na'ajej taq'a ru b'arwi' naab'aleb' li xtzolom ut xiikileb' li tenamit chalenaqeb' chaq sa' chixjunil Judea, Jerusalén ut chire li palaw re Tiro ut Sidón. Ke'wulak chi rab'inkil li Jesus jo'wi' re naq te'k'irtesiiq rik'in li xyajileb'. Ut eb' li tawasinb'ileb' xb'aan li tz'ajn aj musiq'ej neke'k'iraak ajwi'. Chixjunil li tenamit neke'xsik' chan raj ru naq te'xch'e' li Jesus, xb'aan naq na'elk chaq rik'in jun li wankilal li naxk'irtasi chixjunileb'. Raatin li Qaawa'.